Lungdamna Lai Siangtho Luka lian 1, a neu 39 pan 56 ciang. Tua hunin Maria kithawi a, Judea gam mualtung khuapi khat zuanin a manlangin pai a, Zekhariah inn ah lutin Elizabeth a hopih hi. Maria hopihna Elizabeth in a zak ciangin ama sunga naungek a diang hi. Tua ciangin Elizabeth Kha Siangtho tawh kidimin awlian tawh kiko a, "Nangmah in numei khempeuh lakah thupha a ngahnu na hi hi. Na sunga na pai naungek in thupha a ngah hi. Ka Topa nu kei kiangah hong pai nading zah dongin bang hangin kei tungah hih thu hong piang ahi hiam? Bang hang hiam cihleh nong hopihna aw ka zak phetin ka sunga naungek lungdamin a diang hi. Topa in ama tunga a gensa thute tangtung takpi ding hi," ci-a a um numei in thupha a ngah hi, a ci hi. Tua ciangin Maria in, "Keima kha in Topa a phat hi. Kei hong honpa Pasian sungah ka lungsim a kipak hi. Bang hang hiam cihleh ama silanu kiniamkhiatna maipha tawh hong en zo hi. Tua a kipan a khang a khangin kei thupha ngahnu hong ci taktak ding uh hi. Bang hang hiam cihleh vanglian Pasian in keima tungah na lianpite hong bawl khin zo hi. Ama min siangtho hi. Ama hehpihna in amah a kihtate tungah a khang a khangin a tung hi. Amah in a khut tawh a thahatna a lak zo hi. Amah in a lungsim ngaihsutna uh ah a kiletsak, a kiliansak mite a khenthang zo hi. Amah in miliante a tawhkhom tung uh pan khiasuk a, miniamte a lamto khin zo hi. A gilkial mite anlim tawh vak a, a haute khuthawm tawh a paikhiasak hi. Amah in ama hehpihna a phawkna in a nasem Israel a huh zo hi. I pu i pa Abraham a kipan ama suan le khakte tungah ama kamciamsa mah bangin a piang tawntung hi, a ci hi. Maria in Elizabeth kiangah kha thum sung bang taam a, tua khit ciangin a inn ah a ciah hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.